Reza, do Padre, do Filho e do Espírito Santo sira naran. Amen. Na'i Jesus, ami-nia Na'i no ami-nia Maromak, ami halibur iha fatin ida-ne'e, tan fiar, tan domin, no tan ita-nia laran luak, rohan-laek mai ami ida-idak. Obrigadu ba kmanek hotu ne'ebé ami simu no moris ona iha ami laran. Ami agradese ba moris, ba saúde, ba servisu, ba tempu no espasu ne'ebé ita haraik ona mai ami atu book an no halo atividade sira. Ohin, dala ida tan, ami hamutuk, tuku tuur, dulur hamutuk ho ita matadalan sira hodi hatudu dalan loos, dalan fiar nian, esperansa nian. Atu ami bele la'o ba hasoru Ita-Boot iha transformasaun mentál, karakter ne'ebé di'ak no loloos, santu, hodi serví ami-nia maun-alin sira ho domin no responsabilidade, hodi fó glória ba Ita-Boot nia naran santu. Ami harohan ne'e hodi Aman Jesus Kristu Maromak ho ita hamutuk ho Espíritu Santu. Amém. Sagrado Coração de Jesus. Nós temos confiança em Deus. Doce Coração de Maria. Seja minha salvação. Sagrada Família. Abençoe nosso Nossa Senhora de Fátima. Dai-lhe, Senhor, eterno descanso. Descansa em paz. Dai-lhe, Senhor, eterno descanso. Descansa em paz. Dai-lhe, Senhor, eterno descanso. Descansa em paz. Maromak horik ho imi. Maromak Kbiit Tomak Na'in haraik bensaun ba imi, ba atividade sira loron ohin nian. Padre, Filho, Espírito Santo. Di'ak, maluk sira, kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post. Daudaun ita-nia Prezidente da Repúblika to'o ona iha. Tuirmai, ita sei hakat ba iha prosesu tau ai-funan. Ho respeitu, ha'u konvida Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika de Timor-Leste atu bele tau ai-funan. Halo favór. Di'ak. Tuirmai, ho respeitu, ha'u konvida Sua Exelénsia Ministru da Agrikultura. Halo favór. Di'ak. Tuirmai, ho respeitu, ha'u konvida Exelénsia Asesór Prinsipál do Prezidente da Repúblika. Halo favór. Tuirmai, ho respeitu, ha'u konvida Exelénsia Vise-Ministru Infraestrutura. Halo favór. Tuirmai, ho respeitu, ha'u konvida Exelénsia Vise-Ministru Komérsiu i Indústria. Halo favór. Tuirmai, ho respeitu, ha'u konvida Exelénsia Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Lokál. Halo favór. Tuirmai, ho respeitu, ha'u konvida Exelénsia Sekretáriu Estadu Arte i Kultura. Halo favór. Tuirmai, ho respeitu, ha'u konvida Konselleiru Másimu, Señór Naimori Bucar. Halo favór. Di'ak, tuirmai, ho respeitu, ha'u konvida Señór Arsénio Horta. Halo favór. Di'ak, tuirmai ho respeitu ha'u konvida Exelentísimu Prezidente Autoridade Munisípiu de Covalima, halo favór. Di'ak, tuirmai ho respeitu ha'u konvida Exelentísimu Prezidente Konsellu Veteranu Munisípiu Covalima, halo favór. Ho respeitu ha'u konvida Amu Pároku, halo favór. Ho respeitu ha'u konvida Komandante PNTL Munisípiu Covalima, halo favór. Ho respeitu ha'u konvida reprezentante família sobrevivente, halo favór. Di'ak, ho respeitu ha'u konvida Embaixadór Juvencio, halo favór, señór Juvencio, halo favór. Di'ak, ida-ne'e mak ita-nia. Lilin, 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 lilin. Depois de ai-funan tau tiha lilin. Konvida tau lilin. Hotu-hotu bele. Depois de ita tau ai-funan, ita mós sei tau lilin. Ho nune'e, ho respeitu ha'u konvida Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, ho komitiva tomak, atu bele tau lilin. Halo favór. Di'ak, ita-nia prosesu tau ai-funan iha Monumentu Masakre Setembru Negru 1999 iha munisípiu Covalima termina ona. Ho nune'e ita sei hakat fali ba iha ajenda tuirmai ne'ebé maka prepara ona iha rezidénsia, prepara ona iha administrasaun munisípiu Covalima. Ho nune'e ho respeitu tomak, ha'u konvida Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika de Timor-Leste, ho nia komitiva tomak atu bele husu hela fatin i hodi kontinua kedas ba iha ajenda sira tuirmai. Halo favór.